A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yungh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz aac, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Mienh muoz-doic mbuo yietc zungv yiem longx nyei fai? Yie ganh se yiem longx nyei oc. Laengz zingh Ziouv bun yie aengx yiem jienv naaiv, yaac laengz zingh Ziouv bun mbuo aengx caux yie yiem. Laengz zingh mbuo nyei Tin-Hungh bun mbuo aengx maaih maengc ziangh jienv, yietc hnoi jiex yietc hnoi, bun mbuo maaih gong zoux, bun mbuo maaih mbuo nyei hmuangv doic, maaih mbuo dorngx yiem oc. Mienh muoz-doic, ih hnoi mbuo gorngv taux gorngv, mbuo se benx ndau waac Ziouv njien-youh yaac a'hneiv haic nyei dorngx. Ziouv mangc mbuo se benx yietc nyungc ninh nyei njien-youh wuov nyungc wuov. Aav dangh mbuo manc-manc gorngv taux naaiv. Ih zanc nor mbuo gorngv taux se gorngv mbuo mv caux mienh yiem, haaix zanc yaac kungx mbuo ganh yiem nor, naaiv haih cuotv baengc oc. Cuotv liuz mbuo hnyouv waaic, nqorngv-famv waaic, ninh yaac haih zoux bun ndau waac mbuo hnamv nyei jauv yaac hnamv mv horpc. Mv caux doic nyei mienh, se haaix zanc yaac kungx ninh ganh yiem, ninh ganh nduqc dauh hnangv ndoqv ndoqv wuov, ninh yaac hnangv nor yiem. Dongh mv nyungc mienh naaic ninh ganh haih hnamv, hnamv camv, liuz ninh yaac haih nzauh camv, liuz ninh ganh haih dingc hnyouv daaih zoux mv benx nyei sic. Ziex dauh haih benx ndau waac butv benx hnyouv nzauh hnyouv huaang nyei baengc, zoux bun ninh mbuo ganh ziang naaic haih jamv ninh mbuo ganh nyei maengc. Tov Ziouv tengx mbuo oc, bun mbuo ganh haih yiem, mv baac bun mbuo aengx maaih ziangh hoc haih caux mienh camv yiem, weic bun mbuo haih goux jienv Ziouv bun mbuo daaih nyei maengc oc. Mienh muoz-doic, hnangv naaic zanc mbuo lomh nzoih juangc jienv muangx diuh nzung ndaangc oc. Aav dangh nzung dorng liuz mbuo manc-manc gorngv taux ih hnoi nyei jauv oc. Ziouv, meih hiuv nzengc yie nyei hnyouv. Ziouv, meih hiuv nzengc yie nyei mun. Ziouv aac, yie buangh zuqc ndongc haaix mun, yie duqv buangh kouv naanc nyei sic, buangh youh nzauh caux fiem nyei sic. Meih hiuv duqv win mingh taux haaix dauh. Guei yie ndau nyiemv lorz tov Ziouv, yie nyei hnyouv za'gengh mun haic. Mienh muoz-doic, mbuo muangx baac nzung liuz mbuo gorngv taux meih se benx yietc nyungc dongh waac Ziouv za'gengh a'hneiv njien-youh haic nyei. Hnangv naaic maaih ziex nyungc dongh waac mbuo mv hiuv duqv mbuo ganh se ndongc haaix nyei jienv, mbuo ganh se ndongc haaix nyei jaaix. Yiem Ziouv nyei nza'hmien, mbuo se benx yietc dauh jaaix haic nyei mienh. Maaih ziex nzunc mbuo mv hiuv, mbuo kungx zorqv mbuo ganh gorngv duqv zanc jiex ndaangc mingh, mv baac gengh zien, Ziouv buatc mbuo jaaix nyei. Ziouv Yesu cingx daaih laengz guangc ninh ganh nyei maengc weic zuoqc mbuo nzuonx daaih caux ninh horpc hnyouv. Hnangv naaic dongh maaih mv deix i hmuangv oc, ninh mbuo maaih i buo dauh fu'jueiv. Ih zanc nor, maaih ziangh hoc ninh mbuo haiz kouv weic zuqc fu'jueiv dengh dengh hlo. Fu'jueiv kuv jaang baeng jaax nyei ziangh hoc, kuv jaang benx sieqv-dorn houh saeng, ninh mbuo nyei ga'qiex, ninh mbuo nyei hnyouv, ninh mbuo nyei eix leiz se ganh nyungc nzengc, mv hnangv zinh ndaangc lunx nyei ziangh hoc. Hnangv naaic dauh mienh ninh gorngv taux ninh nyei m'sieqv dorn naaic se benx yietc dauh suonc haic nyei m'sieqv dorn, mv haih caux mienh nzaeng, yaac mv haih caux mienh yiem. Hnangv naaic mbuo hiuv duqv gorngv Ziouv ninh buatc mbuo se benx yietc nyungc dongh waac longx haic, nzueic haic, dongh ninh a'hneiv ninh oix haic nyei ga'naaiv. Dongh dauh nyei m'sieqv dorn oc, ninh mv gunv ninh suonc nyei, maaih ziex nyungc ninh mv beqv, mv baac ih zanc ninh haiz noic mv duqv ninh nyei sieqv. Ninh haiz kouv nor, ziex nzunc ziouc bun ninh haiz diev mv duqv aqv. Weic zuqc mv daan ninh ganh nyei sieqv, ninh aengx maaih i dauh dorn, dongh waac jiex jaang hlo liuz aeqv, ga'qiex yaac mv benx, ziex nyungc jauv haih zoux daaih hoic domh mienh nyei wuov nyungc waac. Dongh mv nzunc dauh jangc dorn ninh mingh zoux Ziouv nyei gong go nyei. Ninh noic mv duqv liuz ninh gorngv mbuox ninh sieqv, Zuov dangh ndaangc, zuov dangh meih nyei die taux biauv. Hitv dangh nor meih hiuv aqv, dangh bun meih die ganh njaaux dangh meih. Hnangv naaic mv dauh maa ninh za'gengh qiex jiez, ninh noic mv duqv fu'jueiv. Ninh longc nzengc qaqv, daav nzengc za'eix hnangv haaix nor tengx ninh dauh sieqv. Ninh dauh sieqv dengh dengh hlo hnangv ndau waac maaz jiex jaang henv wuov nyungc wuov. Ninh nyei sieqv se jiez gorn mv muangx waac, caux ga'nyiec nyei mienh jiex mingh jiex daaih. Haaix nyungc yaac ninh haiz jangx mv a'hneiv, buatc haaix nyungc yaac haiz jangx qiex jiez. Hnangv hnoi da'faanh buatc ninh nyei mba'biei forqv forqv nyei nor, ninh mbuo yiem biauv nyei mienh ziouc hiuv aqv, gorngv ih hnoi ninh sieqv se hnangv haaix nor. Ninh nyei ga'qiex nyei jauv yaac gengh ganh nyungc haic. Mv gunv yietc gau, mv dauh sieqv se haih caux domh mienh caux ninh gorx mbuo juangc jienv yiem, mv maaih haaix nyungc waac, mv maaih haaix nyungc la'nyauv. Mv baac ih zanc dongh waac za'gengh gunv zoux haaix jangx gunv aengx gauh hniev zinh ndaangc wuov nor. Da'faanh naaiv hnoi ninh butv qiex, ninh mv a'hneiv nor, ninh yaac za'gengh mienh mienv nyei, haaix nyungc ninh yaac mv oix zoux. Ninh maaih haaix nyungc ninh yaac mv siou jienv, ninh gorngv cuotv nzengc. Ninh maaih haaix nyungc oix hemx ninh yaac za'gengh hemx buangv laaix biauv nzengc, bun lomh nzoih juangc biauv nyei mienh haaix dauh haiz haaix dauh yaac kouv, haaix dauh haiz haaix dauh yaac oix simv nqoi fai simv go mingh. Mv baac maaih deix mv haih biaux mv haih simv, weic zuqc ninh mbuo nyei dorngx daaih yiem naaic. Maaih ziex nzunc ninh gorngv waac daaih bun ziangh biauv nyei mienh haiz mv benx yiem, haaix dauh yiem fatv ninh, wuov dauh haiz kouv. Mv baac mbuo daaih mv haih noic duqv ninh. Aengx maaih nzunc nor ninh yaac daaih hnangv nor. Liuz yaac aengx doix jienv ninh die yiem biauv, ninh die mingh ganh norm saengv, ganh norm mungv mingh zoux Ziouv nyei gong. Mbuo hnamv mangc gaax, se gorngv ninh sieqv hnangv nor, zoux ciouv yaac norm hoz, mv muangx ninh maa nyei waac. Se gorngv ninh die aengx mingh lauh deix, nzuonx taux biauv daaih zuqc hnangv haaix nor zoux? Mv gunv ninh nyei maa longc nzengc hnyouv, za'gengh longc nzengc noic aqv. Mv baac yietc laanh sieqv dorn se mv haih noic duqv buo dauh mienh lunx mienh. Zoux yietc njiec orqc, hlo daaih benx yietc guanh mienh lunx mienh mi'aqv, se ninh ganh nyei dorn, ninh ganh nyei sieqv. Mbuo hnamv cuotv gorngv oix zuqc hnangv haaix nor zoux. Mv baac Ziouv ninh yaac maaih ninh nyei ziangh hoc. Hnangv naaic, maaih hnoi nor ninh nyei maa ziouc heuc mingh mbuox ninh nyei die. Ninh gorngv, Meih die aac, yie hnamv meih, yie yaac hnamv mbuo nyei sieqv nyei. Mv baac se gorngv ih zanc meih mv gaanv deix nzuonx daaih dorh dangh fai njaaux dangh meih sieqv nor, aengx ngaih dangh zuov dangh lauh deix nor, meih nzuonx daaih nziex meih mv buatc meih dauh sieqv aqv, fai meih dauh sieqv zungv mv yiem aqv. Mbuo hnamv daaih ninh nyei die zuqc hnangv haaix nor zoux. Ninh die naaic gaax, Zoux haaix nyungc ga'naaiv, maaih deix haaix nyungc fai? Ninh nyei m'sieqv dorn gorngv, Yie youx haic, yie gengh haiz gaux, yie mv oix caux mbuo nyei sieqv hnangv nor hnoi-hnoi borngz. Ninh nyei ga'qiex se dangh longx, dangh ciouv, dangh buatc haaix jangx mv maaih haaix nyungc longx nyei nor, dangh zoux zoux dangh yaac haaix jangx mienh dorngc ninh nor. Liuz ninh aengx gorngv, Yie gorngv zaqc mbuox meih oc. Yie za'gengh haiz diev mv duqv aqv. Yie mv oix caux ninh juangc biauv yiem aqv. Tov meih gaanv nzuonx daaih tengx dangh, tengx yie liuc leiz dangh mv kang sic. Yie za'gengh haiz kouv haic. Yie mv maaih banh zeic. Yie yaac hnamv mv cuotv oix zuqc hnangv haaix nor zoux aqv. Liuz ninh nyei m'jangc dorn gorngv, Yie mv haih tiuv ziangh hoc ni. Maaiz nzengc ndaix nyei ziangh hoc mbuo yaac gorngv ziangx hnangv hnoi nzuonx. Ih zanc nor mv hiuv duqv hnangv haaix nor zoux. Yie hiuv duqv gorngv meih oix bun yie caux meih yiem biauv tengx jienv meih. Mv baac meih oix zuqc zuov taux yie nzuonx mingh oc. Yie mv haih liemh zeih nzuonx. Liemh zeih nzuonx yaac nzuonx mv duqv. Yaac mv oix mangc gorngv ninh sieqv se hnangv haaix nor. Ih zanc norm ziangh hoc ninh zuqc mangc jienv gong zoux. Liuz ninh nyei maa aengx gorngv, mbuox ninh dauh sieqv gorngv, Meih zuov jienv oc. Meih zuov jienv ndaangc. Zuov taux meih die nzuonx daaih bun meih die njaaux dangh meih. Liuz ninh nyei sieqv yaac hnamv daaih, se gorngv zuov taux nyei die yietv taux biauv nor, hnamv daaih, sic za'gengh hlo, daaih yie kouv aqv. Mv hiuv duqv zuqc hnangv haaix nor zoux aqv. Mv gunv ninh nyei hmuangv doic, ninh nyei auv-jueiv hiuv duqv gorngv ninh nyei die ndongc haaix hnamv ninh mbuo, mv baac ninh mbuo yaac hiuv duqv nyei gorngv ninh die za'gengh benx yietc dauh zoux haaix nyungc za'gengh zoux nyei mienh. Se gorngv haaix nyungc mv duqv za'gengh mv duqv aqv wuov nyungc wuov. Mv gunv ninh duqv zipv liuz Yesu, sienx liuz Yesu, bun Ziouv Yesu bieqc daaih yiem ninh nyei maengc, goiv yienc ninh nyei maengc, goiv yienc dongh waac ninh zinh ndaangc la'guaih hopv diuv, la'guaih nyanc ndie, la'guaih mangc mv benx nyei jauv, m'deix jauv se za'gengh guangc ndutv nzengc mi'aqv. Liuz m'deix yietc zungv sic yaac mv haih daaux nqaang nzuonx daaih nyauv yie fai zorqv zuqc yie nyei maengc aqv. Mv baac maaih yietc nyungc dongh waac ninh za'gengh se haiz hnangv loz nor se ninh benx jienv haic nyei mienh. Haaix nyungc dongh faanh ninh gorngv duqv ziouc duqv, mv duqv ziouc mv duqv. Mv maaih haaix dauh haih la'guaih zorqv ninh waac guangc, mv duqv daaih ei jienv zoux. Ninh za'gengh jienv haic deix jauv, se gorngv haaix nyungc mv duqv nor gengh mv duqv aqv. Hnangv naaic ninh benx zunh doz mienh, ninh yaac jienv taux leiz nyei jauv, jiu-baang nyei jauv, cing-nzengc nyei jauv. Mv gunv ninh zunh doz nyei ziangh hoc ninh gorngv taux deic nyuoqc, gorngv taux tin-dorngh. Ninh hiuv duqv gorngv ninh zunh doz nyei ziangh hoc ninh gorngv waac hniev nyei, haeqv zuqc mienh camv nyei. Hnangv naaic ziex nzunc ninh ganh hnamv daaih, ninh zunh nyei doz se mv zeiz tengx zuqc haaix dauh camv. Ninh zunh nyei doz naaic haaix jangx mingh baeng zuqc waac oix faaux tin-dorngh nyei mienh daaih ndortv deic nyuoqc. Ninh mv duqv zunh doz dorh mienh faaux tin-dorngh. Ninh hnamv daaih, mbuo jiu tong doic gorngv haaix nyungc zuqc ei jienv zoux, gauh longc jienv jiex mbuo laanh caux laanh horpc hnyouv fai jiu tong. Ninh haaix zanc yaac hnamv, yie aengx daaux nqaang daaih hnangv loz nor, zoux deix mv benx nyei sic nor, yie yaac haih zoux siepv nyei. Liuz aengx maaih ganh dauh mienh yaac fih hnangv nyei, hnangv ninh nor zoux duqv nyei. Ninh maiv noic, ninh mv haih diev, diev mv duqv lauh. Liuz mv gunv haaix nyungc zuiz yaac zeiz, oix daaih hoic ninh nyei maengc zoux bun ninh nyei, yaac daaih zanc-zanc gox ninh. Mbuo zuqc bieqc hnyouv Ziouv nyei waac liuz nanv jienv Ziouv nyei ngaengc waac hnangv. Meih hnamv daaih, Se gorngv yie yietv taux biauv, nyei sieqv gamh nziex nyei fai mv gamh nziex? Mv baac dongh ninh nzuonx nyei ziangh hoc, Singx Lingh jiez gorn yiem ninh nyei hnyouv zoux gong, bun ninh hiuv duqv gorngv, ih zanc se mv hnangv zinh ndaangc. Mbuo zuqc hiuv duqv gorngv maaih Ziouv caux mbuo yiem. Mbuo zoux nyei nyungc-nyungc mbuo zuqc dorh Ziouv nyei hnamv daaih zoux gorn zoux ndoqv, weic bun mbuo haih zoux jienv mingh wuov douh. Mv baac mbuo buatc Tin-Hungh hnamv mienh, Zaangc Diex hnamv mienh, mv gunv mienh hnangv haaix nor ninh yaac hnamv nyei. Dongh ninh nzuonx biauv nyei ziangh hoc, mv dauh m'jangc dorn daux gaux, Lungh zaangc nyei Diex aac, tov meih tengx bun yie haih zoux duqv horpc, haih mbenc duqv mv kang sic sung mingh. Tov Tin-Hungh ganh bun dongh waac horpc zuqc guangc nyei aapv eix zorqv nqoi, mv dungx bun ninh yiem yie, mv dungx bun ninh gan jienv yie daaih. Dongh mv dauh die ninh taux biauv nyei ziangh hoc, ninh gorngv aanx aanx nor, mv maaih haaix dauh yiem biauv, kungx maaih ninh ganh nyei sieqv hnangv. Ninh ziouc bieqc biauv. Ninh bieqc biauv nyei ziangh hoc, ninh buatc ninh nyei sieqv haaix jangx gamh nziex ninh nyei, yaac maiv doic ninh mbu'ziex. Liuz ninh ganh yaac hiuv duqv gorngv ninh zoux dorngc sic mi'aqv. Ih zanc ninh laengz dorngc aqv. Liuz ninh laengz mv zoux aqv. Ninh nzauh heix dangh ninh nyei die mv oix mangc ninh, fai ninh die mangc ninh mv baac haaix jangx ninh die mv a'hneiv mangc doqc fai mangc piex ninh. Mv gunv hnangv haaix nor, mv baac ninh mv duqv hnangv nor zoux. Ninh die taux biauv, ninh die yaac mv zoux ciouv bun ninh. Ninh die yaac mv zeiz gorngv ciakv-ciakv nyei mangc jienv ninh. Ninh sieqv gorngv, Aa die aac, yie aengx zoux mv ziangh horngh aqv. Nduov die aengx nzauh yietc nzunc aqv. Mv baac ninh nyei die taux biauv, ninh die mbuox ninh sieqv gorngv, Mbuo mingh huaav ziouc wuom orqc. Liuz ninh sieqv caux jienv ninh mingh, ninh mbuo za'gengh i sieqv diex yiem wuov jiuv wuom lauh nyei, lomh nzoih njien-youh a'hneiv. Yiem wuov jiuv a'nziaauc ziouc wuom lo haaix. Dongh ninh mbuo oix nzuonx nyei ziangh hoc, ninh mbuo yaac lomh nzoih longx nzengc mi'aqv. Ninh dorh jienv ninh sieqv mingh ziouc gau wuom, aengx nzuonx taux biauv, buatc ninh nyei wuov deix i buo dauh ninh nyei dorn caux jienv ninh sieqv dorn yaac lomh nzoih longx nyei a'hneiv nyei. Buatc gorngv ninh die taux biauv daaih, ninh mbuo ziouc lomh nzoih juangc jienv njien-youh nyei gorngv waac jatv a'nziaauc lo haaix. Mv gunv nziaauc duqv ndongc naaic lauh, ninh nyei sieqv corc zanc-zanc gamh nziex jienv, hnyouv kungx hnamv jienv gorngv, Aa die haaix zanc oix mborqv yie? Aa die haaix zanc oix dingc nyei zuiz mv hiuv. Ninh zanc se aengx jangx taux ninh zoux mv horpc nyei jauv, aengx haeqv zuqc deix ninh, gamh nziex jienv aav dangh ninh oix zuqc ninh die mborqv ninh mv bei. Mv baac aav dangh ninh mbuo lomh nzoih yietc zungv yiem nzoih nyei ziangh hoc, ninh mbuo za'gengh yiem wuov a'nziaauc gorngv waac a'nziaauc lo haaix. Liuz ninh nyei sieqv ziang naaic bieqc ninh gen mingh nzaaux sin lo haaix, yienc ziangx lui-houx. Ninh haiz ninh nyei sieqv baaux nzung gorngv taux, Yie gengh haiz maaih njien-youh haic yiem nyei hnyouv cuotv daaih. Yiem nyei hnyouv ndo nyei dorngx yie za'gengh haiz maaih njien-youh haic. Liuz ninh nyei m'sieqv dorn huin daaih mangc, mangc ninh oc, gorngv, Za'gengh hnangv nor fai? Da'faanh aa die yiem jienv nor, biauv gu'nyuoz nyei fu'jueiv aengx ganh nyungc. Dongh die mv yiem nyei ziangh hoc fu'jueiv gaamv duqv nzaeng jaax, gaamv duqv mv muangx maa nyei waac, gaamv duqv zoux mv ziangh horngh nyei sic. Mv baac die yietv taux biauv, fu'jueiv ziang naaic muangx waac nzengc, sung nzengc, ziangh horngh nzengc. Ninh mv baac hnamv hiuv haih hnangv nor cuotv daaih. Mbuo zoux diex nyei mienh, mbuo nyei gong za'gengh jienv haic. Mbuo yiem jienv haaix jangx mv maaih haaix nyungc nor, mv baac dangh meih mv yiem, nduqc dorh maac goux mangc jaax-dingh jaax-ndiev, goux fu'jueiv, naaiv benx yietc nyungc hniev yaac kouv haic nyei gong. Se gorngv meih haaix zanc zoux dorngc sic, meih zoux sic mv ziangh horngh, liuz meih hnamv daaih, meih dauh horpc zuqc duqv domh mienh mborqv njaaux meih. Mv baac se gorngv mbuo nyei die yiem jienv naaic, meih hnamv daaih, meih nyei die oix hnangv haaix nor zoux? Dongh ninh maa gorngv, Meih zuov jienv oc, meih zuov jienv ndaangc. Zuov hitv deix meih nyei die nzuonx daaih, meih hiuv aqv. Hitv deix meih die oix njaaux meih. Mbuo mangc mbuo nyei lungh zaangc Diex hnangv haaix nyungc nor? Mbuo buatc mbuo nyei Ziouv se hnangv janx-baeng nor fai? Fai hnangv zuov jienv zorqv zaqc baeng nyei mienh? Mbuo buatc mbuo nyei Ziouv benx yietc dauh ciouv haic nyei die, haaix zanc yietc zuov jienv ndau fu'jueiv yietv zoux dorngc ninh ziouc njunc mv njunc nyei hemx fai? Mv baac mbuo nyei lungh zaangc Diex se mv zeiz nyungc diex, ninh gengh hnamv haic mbuo baamh mienh. Mv baac die yaac mv zeiz zanc-zanc hnangv nor guangc fai mv njaaux yietc nyungc mbuo nyei fu'jueiv. Ninh oix zuqc njaaux, oix zuqc dorh, yaac zuqc porv mbuox fu'jueiv hiuv duqv gorngv, mv nzunc meih dorngc haaix nyungc, aa die oix zuqc dingc meih nyei zuiz. Aa die oix zuqc njaaux bun meih hiuv duqv gorngv naaiv nqa'haav hingv maiv dungx zoux. Hnangv naaic mbuo Giduc nyei mienh ziex nzunc mbuo zoux dorngc, mbuo haiz gamh nziex hnangv dauh nyei sieqv nor. Ninh hnamv daaih ninh die qiex jiez. Da'hnangv mbuo hnamv daaih, mbuo yietv zoux dorngc liuz nor, Tin-Hungh gengh qiex jiez mbuo, yaac mv guangc mbuo nyei zuiz aqv. Ziouc zoux bun mbuo ziang naaic gamh nziex. Nzauh heix Tin-Hungh daaih taux daaih nuqv jienv mbuo hmien baeqc hemx, mv buangv hnyouv yaac mv bungx hnyouv mbuo. Zeiz nyei lorqc, da'faanh mbuo zoux dorngc zuiz, Ziouv hnangv haaix zungv oix zuqc zoux nyungc mbenc nyungc zorqv mbuo nyei zuiz mbenc sung mingh. Mv baac Ziouv mv zoux bun mbuo nyeiv, mv zoux bun mbuo mun jiex ndaangc, weic zuqc Ziouv za'gengh hnamv mbuo. Ziouv zoux nyei nyungc-nyungc se weic bun mbuo duqv longx, mv zeiz zoux daaih hoic mbuo. Taux ziangh hoc mbuo mv zuqc gamh nziex, weic zuqc Ziouv nyei hnamv dapv buangv mbuo nyei maengc. Mbuo hnamv mienh nyei hnyouv ziouc zoux bun mbuo mv gamh nziex. Weic zuqc se gorngv gamh nziex jienv yiem, naaiv se benx yietc nyungc waac zuiz nyei gong. Zuiz se hnangv nor gox mbuo, zoux bun mbuo gamh nziex, zoux bun mbuo mv maaih daamv zoux haaix nyungc. Mv baac mbuo buatc gorngv zoux diex nyei mienh yaac maaih ziex nyungc ninh mbuo zuqc hiuv, ninh mbuo yaac gamh nziex. Tov Tin-Hungh tengx jienv oc, bun mbuo mv dungx gamh nziex Tin-Hungh jiex ndaangc hnangv mbuo zinh ndaangc gamh nziex mbuo nyei loz-ziouv. Mbuo sienx mbuo nyei loz-ziouv nyei ziangh hoc, zoux diev hnyouv caux bouc, dorngc mingh mbuo yaac gamh nziex jienv ninh muoqv mbuo. Gorngv waac dorngc yaac nzauh heix daaih ninh muoqv mbuo nyei gu'nguaaz, fai daaih muoqv zuqc mbuo nyei saeng-kuv. Zoux deix hnyouv yaac nzauh heix jienv aqv dangh zoux dorngc, oix zuqc aengx mingh sipv, oix zuqc aengx mingh zoux, zoux mv sung. Mbuo nyei Tin-Hungh se mv hnangv nor. Ninh mv zeiz gorngv mv buangv hnyouv ninh ziouc muoqv bun meih butv baengc, muoqv bun meih gaeng-zuangx waaic, muoqv bun meih nyei gu'nguaaz mv haih zoux haaix nyungc. Naaiv se mv zeiz Ziouv nyei hnyouv. Ziouv nyei hnyouv ninh hnamv mienh, ninh oix ceix mienh, ninh yaac oix bun mbuo hiuv duqv gorngv mbuo mouz laanh mienh maaih ziangh hoc zoux dorngc, mv baac mbuo aengx goiv hnyouv guangc zuiz, daaux nqaang lorz Ziouv duqv nyei. Mienh muoz-doic, hnangv naaic tov Ziouv ganh tengx jienv mbuo yietc zungv oc, bun mbuo baengh orn nyei yiem. Jiex hnoi mbuo buangh mbuo maanc aengx gorngv jiex oc. Meih hiuv nyei fai, Tin-Hungh hnamv meih? Tin-Hungh nyei hnamv za'gengh ndaauv haic. Ninh nyei ndoh dorn zungv fungx njiec daaih, yiem ziepc nzaangc jaax daaih weic mbuo zuiz. Haaix dauh sienx kaux Njoux Ziouv Yesu, yaac maaih zuqc mienh duqv yietc liuz maengc, duqv zuiz nzauh nzengc, benx Ziouv nyei mienh, buangh nzengc loz-maengc, zipv siang-ziangh maengc. Gorngv meih maiv gaengh duqv sienx, oix zuqc goiv hnyouv sienx. Njoux Ziouv ninh aengx daaih nzunc, zipv mbuo sienx ninh nyei mienh faaux mingh yiem tin-dorngh. Sienx liuz Yesu, oix zuqc buangv zuiz. Meih dungx bungx zuiz zoux meih gengh duqv sienx, oix zuqc goiv nyei sienx. Njoux Ziouv ninh aengx daaih nzunc, zipv mbuo sienx ninh nyei mienh faaux mingh yiem tin-dorngh. Sienx liuz Yesu, oix zuqc guangc zuiz, maiv dungx bun zuiz zauv meih nyei Ziouv. Liepc dingc meih hnyouv gan Ziouv Yesu, meih ziouc haih duqv ninh nyei njang-laangc. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc njiec mbuo naaiv. Da'nyeic hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc aengx yiem naaiv buangh doic oc.